Murigeria nyorobono okobora kwenibo obutaka nabo igono nengetwa ngati y'ebintu byabere bigosegeta oguchakiwa wekyombe kimanyekate buna Nyomeke Educational Self Help Group ke kutoka se wodi ya ba Central chinsemo chirichi abo basimeye county ya Kisii kolengana abwatane kurwa se kyombe kindi kubanyarire ko boli bana abwatane nabo igobara ikonyara kwane kinango so abaligati elikonyara gosira ekyombe kibune nchere ya muyo konyara goikerania ngeli yabo yokonyara gosira amangana ringete chisemi mega yogo chakiwa wekyombe kyo mwaka bw'ekiri 2020 ni kirabone iga yatebire basirre kati ya boro kiwa Anes University Nechi College elikonyara kwendera na masomo hapo buno muri Kito Brighton Makoli agotomanya ogosira omwana na komwachisemi asorongo rwagusini gegendete gosegetwa na kobori gwa bori kwende kibuna ngosira bale abana babo elikonyara chisemi echo asebono ekyombe kemo kemanyikanite buna Nyomeke korwa se wodi ya ba Central ibunge ya Babasi county ya Kisii igiachagiti umuroberio bwogo chamo na gokonya abana bali batari kwenda se skuru ilikonyora chinguru na gosoa se skuru awao uno munyakirogo bwekyombe kyo kyafa mumanyi agotwerera emi yabo osemi yekyombe no go support abana bali bakwenda college chons na bakogenda se university nekyombe ketu agijageta senyenjo akale michango ya korumaraga ya kabeire kende bana mbaga jire school byo bagara twachorega chisemi na se yenjo nyagi ase chisemi na gere yenjo gekurwa umwana agosoma obo munyagitari umwana osoma obo muremi umwana osoma obo murari na twebiji chibeza na barayi muna abamuntu batebire chiyo ko turabaga nigore sati tugule bikoro tebiya tobeke lakini asama ngene chisemi tari kwera pakori mutaka igagoseri butaka gwetera umwana oyo agera chikomeye long lasting life bujimotu ase binyoronka nyorora abana bari isiko bachako bukibago na bastoa madawa ya kulevya wengine kama ni wasichana wanaenda wanafanya early marriages arabia bagose bakonyeka kurwa sobokonyi obwo munabona abana mbaga konyora bale bangira se society munabona abana ebirema bana chintakana mechire tari kwenyara so ekyombe gema twage chagiteiga tukakera chester tukaigore account tukachaka ndo ngambia togenda tukuna kwira abana school kyombe kyo kendete kobeke meroberi yogosira abana abo na kobeke meroberi ndi yogwesira baraboka abanyene nigobono babolia barayi bale gusabaiga umuntu natanya tutunga yoberete nari gusaba soberete uri byabawe na mwantu abantu batosomye abantu bitabya difinguru ebiri kuri bisi yao kake garatu achorire kendekega muno tutuguna kumenyokaiga utari gwanja uto boost tumwari ko tubikireke gwango gete egera abana baito basome egera banyore kigazi mbanya ngo gusumbuwa bisi onarebo esutati ya minto tonya toto akiko chayo monina ujarinda ya yete ko tuko manga gi akiko siringi ko riyo mwana yasome negasi egera uto boost abana baito basome tugusaba asomo MC ito naende tukumusaba atokolere appointment na into tonyaka batokogenda ase asomo gabano ito toikaroro erinda nyale ko bakagotosira oyo noyomo bwabali banyarire bagokonyeka kurwa ase ekyombe ekyo ngasorero banyarire ko bagonkonya ntwakora umuchango bangankonya umwana ni mtongo gendari university ya Chaikwat kosomera ubunyagitari abantu bagosire libembe bunebi nko batenga banyare ko bagaswebye mbe bunebi bona sendo yo mobo ayamulaika yang mata nao boigoni go bayerere buna ni wende to koroboga chibwabo ase kyombe ekyo kerbanyare bagotwerera narali abanyarire bagokora kyombe kiga ntubwate savings na merigora ndi tokona kabato gukora una habana kiumbe ntubwate account lakini asenyicho challenge sirita konyora buna ntwa na kiumbe ase toko unaboneka financially bantu banje mbari stable bena kiyako yato tuasote savings na merigora asenyicho ko abantu soft loans bena asenyicho tagete tunyore abakonya korwase government yito egera abantu banyara ko bako guchibesa chinyako bachiko ba support ase project igitwa nyako batogokwana na extent na ibiroge biga ayo nonsi ba kwande naro atwirira gutara goikase wodi ya ba Central
irikorana kikiumbe kianyarike gukorana kuburi ari baganeti gukorerwa asibono banyarire ba kuburi abarai ako bakonya ende banyarire bakonya ole bitogi ende banyarire bakwegenderia asikiumbe kyabo anekero batiru na chisemi na chibaire libagari tangani asokonya abana anene ase wodi ya ba Central nguripota leta seni Candice TV kurwa se wodi ya ba Central gotoka se bunge ya basi ile Brighton Makoli.